He kanohi kitea, he pou whakaaweawe anō a Titewhai Harawira ki te motu whānui i tana ū pau te kaha ki āna raumahi whakaū i te Tiriti o Waitangi, i te tūranga motuhake o te tangata whenua, i te tino rangatiratanga, otirā i te mana o te wahine. Nō te ata pō nei ka hui atu ia ki ngā mana nui o te pō, i te rangi tonu e whakanuia ana te huringa tau motuhake o Tahupōtiki Wiremu Rātana. Nā konei tā mātou karere take tōrangapū a Te Ōkiwa McLean ka whai ai i ngā kōrero a te hunga rangatira ā-iwi i tatū atu ki Rātana Pā i te rongo kua riro tēnei whaea mana nui o te ao Māori. He iwi mōrehu e whakanui ana i tōna hāhi, otirā e whai whakaaro ana hoki ki tētahi morehu nui o te iwi Māori. Tangi rawa nei taku ngākau ki a ia. I pakanga ki te Pākehā, i pakanga ki te Māori, i pakanga ki te ahakoa ko wai. Ko te wairua e tāwere nei i runga i a Rātana. Āe marika e tāwere kau ana tōna wairua ki Rātana pā, hāunga ngā whakanuihanga mō te poropiti tonu, e tangi kau ana ngā rangatira o te motu. E aroha kau ana i te āhuatanga kia titewhai, kāore hoki mataku i te tangata, kāore hoki mataku ki te whakapuare i ōna whakaaro, pai mai, tika mai, hē mai, kino mai. Kei te kitea i roto i ana tamariki a Onema. Ko te mana waine tāku e kite ai i roto i tērā kuia. He mana māreikura, he mana wahine i hāpai i te mana o Te Tiriti o Waitangi, i te mana motuhake i te tino rangatiratanga, hei tauiratanga mā tātou. Kia noho mai koe, ko Tuaiwa, ko Whina, ko rātou Te Puea hei tauiratanga mō te iwi Māori, koutou wāhina mā, koinei te tauiratanga mō koutou, mō tātou. Kaua mō te mea wahine anae, engari mō tātou katoa ngā reanga whakatupu. Kare a pau aku mihi ki a ia. He kuia marae, he wahine whawhai mō Ngāpuhi nui tonu, ā tae noa ki tōna hurumututanga. A mighty, mighty woman of Ngāpuhi, which is where I'm from. I wish her and her close family and, and much wider whānau, which is pretty big, um, all of my condolences as we remember her in life. And I also hope that her legacy will be that Ngāpuhi can finally unite and seek and create a mandate for a treaty settlement. Ā, ko tana tohe ki tōna anō iwi e whai nei ki te whakaae kia tū te wahine Pākehā ki runga ki ngā taumata kōrero. Ka mutu ko tāna i tohe ai, mehemea kei te whakaae koutou ki te Pākehā, ka pēwhea mātou ngā mea kua roa nei e manaaki ana i tēnei taha. Haere koe. Waiho mai ko te ia o tō wairua hei whakakaha ake i tō iwi Māori. E tangi kau ana nei, nō reira he taku hoa. Nui ake koe i te māreikura. Nui ake koe. A koe a Whina, a Uiva, a Tuaiwa, koutou, nui ake i te māreikura. He māreikura nō kura tawhito e kore rawa e warewaretia. Te Okiwa McLean, Te Karere.